Ljóst var fyrirleik dagsins að stig myndi duga Val til sigurs í deildinni, þar sem liðið var með 60 fórskot á Breiðablik og aðeins tvær umferðir eftir. Það byrjaði lukkulega fyrir Valskonur þar sem Þórdís Hrönn Sigfúsdóttir átti sendingu inn á teg afturheldingar, hvar Kiera Hintsen var mætt til að setja boltan í netið. Aftur var Þórdís á ferðinni þegar hún lagði upp mark fyrir Önnu Rakel Pétursdóttir á 37. Mínútu og staðan orðin 2-0. Það var eins og að strax í næstu sókn sem afturheldingu tókst að svara fyrir sig þegar Guðrún Elisabeth Björgvinsdóttir minkaði muninn. Mosfellingar gerðu hvað þeir gátu til að jafna leikinn í síðari hálfleik en það var hins vegar Hintsen sem negldi síðasta naglan í kistu þeirra á 87. Mínútu með stórglæsilegu marki og enn á ný var það eftir sendingu Þórdísar Hrannar. Valur vann leikinn 3-1 og Íslandsmeistari annað árið í röð En afturhalding fellur niður í næst efstu deild eftir árstöl í þeirri efstu. Þetta var aldrei þreytt sem betur fer. Ég held að maður ætti nú bara að leggja skona hilluna ef maður var orðin þreyttur á þessu. En bara ótrúlega sætt og stolt af liðinu að það ekkert grín að taka þetta svona 2 ár í röð og mjög langt síðan að það var gert síðast í Íslandi þannig að við erum bara afar stoltar. Ég vil bara óska Valsmönnum til hamingju með að vinna Íslandsmeistaratitilinn og bikarmeistaratitilinn. Það eru vel að þessu komnar og eins og í dag ég er hrikalega stoltur af leikmönnum liðsins og öllum. En þetta er búið að vera erfitt og hérna, að koma svona í dag og eins og við gerðum að móti nánast atvinnumannaliði er bara frábær tilfinning svona eftir leik en auðvitað svekkjandi við úrslitin. Leikurinn í Keflavík hafði enga þýðingu, þar var leikið upp á stoltið. IBV réði lögum og lofum í Bítlabænum og það óskaður fyrsta markið þegar 5 mínútur voru eftir að fyrri hálfleik. Amira Hussein með markið nú leitt. Andartaki síðar var komið að Viktoríu Salíkóu sem var ekki vandræði með að skora og staðan orðin 2 mörk eða engu. Anita Lind Danielsdóttir náði að svara fyrir Keflavík á 72. mínútu 2-1. Mörkin í leiknum ekki fleiri. IBV með 26 í 6. sætinu. Keflavík með 16 stig í 8. sæti deildarinnar og á leiknum sjó í deildinni. Fyrir leikinn á Selfossi í dag var Selfossi 5. sæti í deildinni. Breiðablik byrjaði betur í hreint ágætum aðstæðum á Selfossi. Heimakonur náðu forystuna á 32. mínútu þegar Bergþóra Ásgeirsdóttir átti sendingu inn á teig þar sem Miranda Nild skallaði boltann í netið 1-0. Breiðablik náði ekki að svara en mikið jafnræði hafa með liðunum í fyrri hálfleik. Það bætti í vindinn í síðarhálfleik en leikurinn vindlaus fram að 67. mínútu þegar Klara Sigurðardóttir fékk upplagt færi til að jafna metin fyrir Breiðablik en henni brást bogalistinn. Besta færi leiksins. Selfoss bætti við marki gegn gangi leiksins þegar Bergþóra Ásgeirsdóttir skoraði eftir að hafa hirt frákast 2-0 en það jú mörki sem telja. Breiðablik með 33 stig í öðru sæti deildarinnar og Evrópusæti í uppnámi. 28 stig í hús á Selfossi eftir magnaðan sigur. Þróttur var í 4. sæti í deildinni fyrir leikina móti KR í dag. Sæjum Björnsdóttir náði forystunni fyrir Þrótt strax á 7. mínútu 1-0 afalaglega gert. 3 mínútu síðar tvöfaldaði Jelena Tinna Gujundic forystuna fyrir Þrótt 2-0 og skapurinn Þróttar á heimavelli. Lánesi KR í sumar verið algjört. Þegar stundarfjórðungu var liðin að leiknum skoraði Daniel Marcano og Þróttur í huggulegu málum 3-0. Íris Dögg Gunnarsdóttir bætti 4. markinu við og vítaspyrnu 4-0 og Brynja Rún Knútsen rak endahnútinn á góðanleik Þróttar undir lok leiks 5-0 sem verður lokað tölur í Laugardalnum í dag. Þróttur með 28 stig og sem fyrr í 4. sæti deildarinnar. Lúcía Ragnarsdóttir kom stjörnunu yfir með laglegu skoti eftir hotspyrnu þegar aðeins 6 mínútur voru liðnar af leiknum. 20 mínútum síðar skoraði Stjarnan aftur eftir hotspyrnu þar sem Heiða Ragney Viðarsdóttir skallaði inn spyrnu Sædísar Rúnar Heiðarsdóttur. 5 mínútum fyrir leikhlé komst Anita Ýr Þorvaldsdóttir svo upp hægri kantinn og rúlaði boltanum fyrir Katrínu Ásbjörnsdóttur sem var ein óvölduð og kom stjörnunni í 3-0 yfir sem voru hálfleikstölur.